Bienvenue dans ce guide technique sur le Thermomix TM5. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Aujourd'hui, nous allons parler d'un problème courant avec le Thermomix TM5, un bruit bizarre. Ce bruit peut être causé par un moteur défectueux ou des pièces mal alignées. Si ce problème n'est pas résolu à temps, cela peut entraîner des dommages plus graves à votre appareil et des coûts de réparation plus élevés. Pour cette réparation, vous aurez besoin de quelques outils, un tournevis cruciforme, un tournevis plat, une pince, et éventuellement un multimètre pour vérifier le moteur. Commencez par débrancher votre Thermomix et placez-le sur une surface plane. Avec le tournevis cruciforme, retirez les vis qui maintiennent le couvercle supérieur. Faites attention à ne pas forcer, car cela pourrait endommager les clips en plastique. Une fois le couvercle retiré, vous verrez le moteur et les câbles. Le bruit provient souvent des roulements du moteur. Vérifiez s'ils sont usés ou s'il y a des débris. Pour extraire le moteur, dévissez les vis qui le maintiennent en place. Utilisez la pince pour déconnecter délicatement les câbles, en notant leur position pour le remontage. Enlevez le moteur défectueux avec précaution. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Installez le nouveau moteur en inversant les étapes. Reconnectez les câbles en vous assurant qu'ils sont bien en place. Revissez le moteur et replacez le couvercle supérieur en veillant à bien aligner les clips. Enfin, rebranchez votre Thermomix et testez-le pour vous assurer qu'il fonctionne correctement sans bruit anormal. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, assurez-vous de nettoyer régulièrement votre appareil et de ne pas l'utiliser à des capacités excessives. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.